តើរឿងកុហកទេសនាគ្រូយល់យ៉ាងណាដែរទេសទៅទៀតទេសទៅញោមមានអីអរិគុណអ្នកណាក៏មានសិទ្ធិពលធម៌ដែរអ្នកណាក៏មានសិទ្ធិពលធម៌ដែរប៉ុន្តែថាតើអ្នកពលធម៌ដើម្បីអីនេះនិយាយទៅរឿងនឹងវិញអត់និយាយរឿងលោកឬក៏ហើយអ្នកណាក៏មានសិទ្ធិពលធម៌ដែរធម៌របស់ប្រសាមពលសម្រាប់ឲ្យសัตว์ហ្នឹងហើយអ្នកណាក៏មានសិទ្ធិពលអ្នកណាក៏មានសិទ្ធិនិយាយដែរប៉ុន្តែសុំសួរថាតើអ្នកនិយាយដើម្បីអីលោកខ្លះទេសនាយរលុយនិយាយធាត់ដើម្បីលុយអត់ត្រូវកុហកខ្លះទេសនាក៏ដើម្បីលុយដែរអត់ត្រូវលោកខ្លះបញ្យលមិនមែនដើម្បីលុយទេបញ្យលដោយចិត្តល្អហ្នឹងត្រូវកុហកខ្លះបញ្យលដោយបំណងល្អត្រូវអាស្រ័យហើយតើចេតនាតើអ្នកបញ្យលដើម្បីអីបើប្រសាមពុទ្ធព្រះអង្គថាបណ្ឌិតទាំងឡាយមិនសំដែងធាត់ដោះដូរដោយលុយកាក់ឡើយអ្នកបណ្ឌិតាវេតនមេតយន្តិចត្រាហិគាថាហិសុភាសិតាហិប្រសាមពុទ្ធព្រះអង្គពោលអញ្ចឹងបណ្ឌិតទាំងឡាយមិនពោលធរដល់ដោយគាថាដោយវិចិត្រដោះដោយកលុយកាក់ឡើយដោះដោយកបាយឡើយបណ្ឌិតសពថ្ងៃយកធរដោលុយតែធរមេចាខ្លះសឹកទៅចាំពុនចាំអីនោះសឹកមិនចំសឹកបួមចំបួសវានៅកណ្ដាលបួសមិនកើតបួសអត់ប្រពន្ធសឹកទៅផត់ជាកុហកពិបាកធ្វើស្រែចកាឬថាមានណាបូជាតែបើនៅកណ្ដាលរបៀបសិកសពាក់សអញ្ចឹងដល់ពេលអញ្ចឹងស្រួលប្រពន្ធក៏ដេកជាមួយបានមានគេថ្វាយគុំទៀតរបៀបលុយលោកទៀតប្រហែលលោកដែរគួយទេសនាក៏ហេហេមួយលោកទៅគេទៅផ្លូវក្នុងថ្ងៃនៅក្នុងកាពីមួយចង់និយាយនៅក្នុងកាពីកន្លែងខ្លះប្រសាមពុទ្ធសាសនារបស់តថាគតគឺវិញនេះដោយសារអ្នកសិកពាក់សហ្នឹងព្រះអង្គនិយាយចឹងមានទេញោមប៉ណ្ណនិយាយទៅដូចចាក់ដោតនេះពេកកន្លែងហ្នឹងសាសនារបស់តថាគតនោះត្រូវវិញនេះដោយសារអ្នកសិកពាក់សចំណែកមួយដែរគឺអ្នកដែលមិនព្រាមមិនចំព្រាមក៏ហមចំក៏ហ្នឹងពួកព្រាមដែលចំជាព្រាមគឺបដិញ្ញាថាត្រូវគឺត្រូវខុសគឺខុសអើបើឯងចំជាព្រាមគឺព្រាមហើយចំជាអ្នកបុស្សហើយតែបើឯងចំជាកុហកគឺកុហកហើយលីមុខគឺលីមុខស្អាតគឺស្អាតប៉ុន្តែពេលអាព្រាមចំព្រាមអាកុហកចំកុហកនេះវាអាចប្រឡូកប្រឡាក់ទាញអាលីមុខនោះឲ្យទៅប៉ះល្អផងទាញអាល្អមកប៉ះលីមុខផងវាជាតួចង្រៃវាជាតួចម្លងព្រះអង្គនិយាយពីមនុស្សពួកខ្លះចូលមកក្នុងសាសនាបដិថាគតមិនព្រមទទួលយកសិក្ខាបទខ្ញុំកណាធ្វើតាមកណាខ្ជិលធ្វើតាមចិត្តបើកន្លែងណាកណាចង់កណាធ្វើអញ្ចឹងកាន់យកកន្លែងដែលខ្លួនចង់អើយព្រះអង្គដល់ញាញាយច្រើនកាន់តែសល់បណ្ដេះបានយើងវាទុកខ្លះអញ្ចឹងទៅវាអញ្ចឹងណាដល់ពេលអញ្ចឹងព្រះអង្គធម៌វិន័យរបស់ព្រះត្រូវបានបុគ្គលនឹងបថយសាច់តែចិត្តកន្លែងណាយកកន្លែងណាអត់វាតែអញ្ចឹងអញ្ចឹងបានស្មានថាពួកនោះតួចឡងអាភុហើយនឹងអាទីស្អាតឲ្យជាប់គ្នាបើព្រាមចំជាព្រាមគឺត្រូវទៅតាមសិក្ខារបស់ព្រះហ្មងចំសុតបើមកជាខោះបើថាប្រឡាក់ឲ្យចំជាប្រឡាក់ដាច់ពីគ្នាប៉ុន្តែអ្នកព្រាមចំព្រាមខំចំខោះនោះវាធ្វើការចម្លងដូចមេរោគអញ្ចឹងទាញឲ្យល្អមកខ្លះហ្មងកន្លែងណាខ្លួនឯងចង់យកក៏ចាប់យកខ្លះទៅគួរណាហើយកម្មគុណវិញកន្លែងណាគួរយកមកខ្លះហ្មងហើយក្នុងនាមថាខ្លួនឯងជាព្រាមទៀតដល់ពេលអញ្ចឹងធម៌វិន័យបោះថាគាត់វិន័យដូចសារហ្នឹងខ្ញុំស្ដាប់តន់អារបៀបលោកចំលោកហមចំកោះហ្នឹងគេនៅតបោជាដែរហ្នឹងណានាំមុខគេទៅចឹងមានប្រពន្ធដេកអោបទៅបើនៅពលធរដែរចឹងមកបើញោមចូលចិត្តគាត់តបោលុយនឹងមិនគាត់ព្រមត្រូវអ្នកជួយឯងតែគាត់ណាស់បានសធិរបស់គាត់ណាគាត់បញ្ញាប់ទៅឋានសួគ៌ណាគាត់នោះបងដូចជាមិនត្រូវទេហ្នឹងហើយត្រូវមិនត្រូវអត់តបោរឿងកុហកហ្នឹងសំដែងធោះມັນខុសទេត្រង់ថានៅក្នុងករណីដែលកុហកនឹងលោកមកជាមួយគ្នាក៏បីឲ្យអតិភិបទៅលោកវិញដើម្បីគ្រប់ភិក្ខុសង្ឃឧបាសកបាសិកាដែលគេជាអ្នកយល់វិន័យជាថ្លាចំពោះប្រតិណត្រ័យគេបដិបត្តិយ៉ាងពេលណាដែលលោកនឹងប្រសងមកជាមួយគ្នាគួរឲ្យអតិភិបទៅប្រសងវិញដើម្បីផ្ដល់នូវការគ្រប់ឲ្យលោកជាអ្នកបញ្យល់ចុះបើយើងអង្គុយស្ដាប់យើងអង្គុយទៀបជាងយ៉ាងមកអាសនៈទៀបជាងសពះអីហ្នឹងទៅតែមិនមែនថាកុហកមិនអាចពលធោះបានទេពួកកុហកអាចពយល់ធោះនេះបានពេលណាកុហកនឹងកុហកពយល់នេះទៅបើមានវិខុសសងមកពីមុខទេក៏បីឲ្យលោកជាអ្នកពយល់ទៅដូចឆត្តបាណេបាសក់អញ្ចឹងណាគាត់ជាអ្នកត្រូវត្រង់បត្រៃមានដកដល់ពេលគេអញ្ជើញគាត់ទៅសម្ដែងធោះគាត់ថាងវិខុសសាមណេរលោកម្ចាស់អ្នកចេះដឹងគោក្ដីមហាថេរៈគោក្ដីមិនទៅមើលនឹងខ្ញុំអានេះវាដូចជាម្លងភ្នំនេះ
mà lồng phần mà chạp vô tập bộ chẳng nó trở còn vô chẳng ai sao ngay ở bên trong bạp lắng cái ấy cái đá lộp đấy bạn kia chơi phong lúc rú bóng rú rồi chúng ta lộp ôm khang khang đôi xăm này thầm mấy chá nó quý lăng chạy lắm là cái đá kia lăng thầm mít phần này tao hả cầu bì tao ở bên rung kia ấy mà tịnh ở bên nó khơi này thầm mày phải đưa mình chẳng đấy anh điên thoa mà anh chạy tập tế xin ai kia kia group xong vẫn là luôn anh mới anh đi hai tập lộp đấy bộ thoa mấy chá trong xe group lộp tất nhiên thầm mày thoa chụp toàn đấy ai tha thơ thơ bè thơ ấy chẳng bên nơi rộng bọn vẫn càng cao khăn với hai mộng mơ không cái làng thức cao bọn kia giống chạy xa đáy nhó mà làm sao cho thế đã cho làm sao gì đâu thế nhưng khi thơ bè thì ta chỉ là thang lộ cho lo với nó thơ bè thơ rộng bọn thế và xong sau tức ai tức thơ Pasana bàn đấy bán đó tiền nâng ai tức Pasana tới bạn sau tức tại đó bà sanh lấy rồi tất cả, từ bốn rồi tất cả là từ bà sanh mà, từ bây giờ thua tới lấy rồi tất cả, chân là bốn là, rồi bà sanh nó từ nhảy thiệt đó, từ nhảy thiệt, bạn từ bay thiệt từ mặt đông, à bao thiệt, thiệt chiếm là phụ thực phụ tu phụ khai phụ từ mặt đông, phụ về vô thiệt phụ cho từ mặt đông, phụ tê cho thiệt, phụ cầm đao từ mặt đông, đặc biệt từ bay thiệt tới khi nào bị ăn miên khla miên xá từ là bốn lên tiền tận, từ là bốn lên sai cả tha. Bao tật thiệt anh miền bây giờ không anh chưa là bố là tiền tật sai cả tha thấy thiệt đôi tật kia chứ từ vây thiệt từ bà sanh cứ từ vây thiệt rồi đặc biệt từ vây thiệt bao con thì trao tiền tật rồi bị đàm lại anh miền ông bà tiền thập tiền tật miền nam mâu được đầy sốc hay lỡ ai nào bán mưa từ rụp điện cài anh để chặt sơn phong về đâu có đầy sọng khơi bóng về đâu tiêm khơi bóng về đâu mèm cô làm khơi bị khơi được thiệt nhưng vay tiền tật trao đó bỏ trao đó là đồ là thôi nó mình bây giờ vậy bà ta thiệt khang khăn nóng với đâu thiệt sanh nam khơi bóng đâu thiệt mà tạm khơi bóng bữa tới ba sanh hai chiều lên chào thôi bữa nào bây giờ tới một pleasure đó mình ba sanh cả ta từ ba sanh nô ba cái này chạy cho miền chúng tôi ba sanh còn từ đâu thằng bây giờ đâu ấy từ cuối bộ được cam rồi tháng năm rồi ấy nữa mà quên bẹ ăn cam bẹ ăn cam mà co như là kêu là ấy nó mình ba sanh đây nó chốt lọ bài từ từ pleasure nó từ thực bệnh mờ ta tham nơi na cầm nọp nơi na anh na cho để sơn thị cát ấy và riêng và lẽ ấy nơi này đúng không tao à nô men pa sanh đây đúng tao ơi tại bộ thơ pa sanh men trai tam có buồn bao kề men bao con chị bao cháu là đừng thao trận lúc ôn tao đã bàn lúc đó bài trường trình tao tao được đã bạt lúc đó bài trường trình tại ở bạn đó sao trường mình ấy thế nhôm rừng bẹ sao trường rừng ấy nó mình không thể còn thà được tam bình đấy vì khâu có bầy vô thoa đó có hoa đấy nơi không ti tiếp trường bà kế bẹ bị trường ngày ở bị trường của lúc bọn bạn ở bị trường mình trái vô thoa đó kế tê trái bạn của cọt vì đấy nữa hoàn toàn cần đường cua xóm rừng cua để cần rừng bình đấy thần cần rừng chụp bạc bè thần thà ba có hoa bẹ bị chướng ai đang thắc kế ọt bẹ bị chướng hay ai ọt bị chướng nơi tập bồ thọ đó kế chúng tham mình cột thọ bẹ mình ao đây cột mình cua bồ tê về đông có bảy cây đó bị chướng màu bà khôn ai châu đông tì tiếp cái châu đông tì cua cầm cua bồ thọ bà kiện cối ai châu cầm trai bồ thọ này nhổ đạm bàn lỗ cầm cùi châu từng của lục số thọ bà kiện nơi lưỡi asana ai nơi khôn tì ọt miền asana tê cầm cua bồ thọ bà kiện đây ai cối được ai châu cầm trai bồ thọ bà kiện nơi bị mốc ai nơi bị cối cầm cua bồ thọ bà dương nâng nông tì của chiêng bà xa chiêng còn bà chiêng bồ thọ cho nâng vì nây này nhóm à lấy cho đo rương xóm cua mà đòn nhóm cần đo ca xóm cua nhóm chia sợ chi vừa thoa cho mua bị khổ xóm dương công bẹo bị chiêng ấy đo bị chiêng thôi à ta đang xóm chiêng bị mây thế nhóm xóm chiêng nó vì chỉ rương tay tôi tay mình cua đo ca cho chỉ tôi bán thế việc một bạn đo không vẽ xóm chiêng bên đấy miền bạn biết thế nhóm bạn được phải chặt ta còn thà bị chiêng thì dương ấy đo bạn đo tới dục hiệp xóm cua chỉ sợ chi bị thoa mới đây nhung được mai dương chụp cái đọt mộ đọt ấy xua tầm bé nó ha sợ chi bị thoa nó hạ sợ đọt ấy mưa phong xị bài gì ấy đá ấy cũng oi lư pe cũng lẹt lẹng pe sau đây sợ chi bị thoa bao mưa nó đá mộ đá cày oi à thì phep đọt này mưa cha đọt sợ tây phù thông đọt cồn khmer nông sợ tây sợ chi bị thoa ấy tự đã bạt lỗ có đọt bầy chơi người ta lượn đây sợ bé có chơi sợ chi bị thoa chẳng
đục ôn gần na ẹt cả phần bên bà đấy nhung toàn nhung chơi tam mưa thầm bà đá sợ bắn chìa vậy à sợ pe nẹt đây tham gia pram giang mấy nông sợ bắn ông tin đấy trong dây thà ca tu tia nhung sợ pe nẹt nữa nè sợ bên nẹt ông prai thà sợ bắn ông prai thà dồi sọp mà ca đại dương thì mật ấy mùi khơi ai cả ai ai được thà tu tia ngày khai nữa cả thà sợ pe nẹt à vừa chia từng ngọn nắng vì khổ xong ai thợ ba đi sợ bây thì chạy cái đòi mình cua bằng riến mình cua chạy chạy thì bà luôn ai thợ chết có bây lẹ tục mình trời chạy chạy mình trời bằng riến nói mình trời prao tiền vì khổ nào prao trời bạn chỉ ba bà thò chẳng á nên cả sổ bên nè lùm cha ta bị tha chết tận na hỏi nâng mình prakop đau chết tận na bị nâng khóc nê chẳng nà tam cũng đứt lùm cha vô chẳng nà à bị tha chết tận na kê thập na yộc cà chòng á bị đại kê này dây tháng thưa đại chết tận na mày mình luôn ọt chết đi mày mình khmáu gì nó thưa đại chết tận na mày này thành cho khmáu chẳng ọt chết tận na ọt chết mày này thành ọt chết vì nhiên khmáu chẳng đẩy lỗ ấy ngày thưa đẩy lỗ đấy chẳng mày bị đại đại dương thưa cho lõm vô cho lõm còn dương thưa khó nữa thưa đại phèn phật bài nói vì miền chết mình mày ọt đấy bàn tay kê mình hai tha chết tận na trong dây thà ọt bàn chòng ọt bàn pòng bàn xô miền chết đấy miền thơ tiếng là ngôn thơ tiếng chào thơ tiếng phải nhà thơ tiếng bàn cật thơ tiếng là hà đọc về thơ khâu thấy cái thằng cầm họ đại chết tận à một khi nhom vô chơi lõm khi nhom vô chơi lõm chơi cầm họ chết tận à dòng miền anh miền miền mới dòng khâu vậy thả miền đi lòng tì nên khi nhom cả na nó miền chết miền bình yên ta đằng ta nó ngã thơ nó đằng luôn ta còn tai mặt ban chọn mặt ban pon tê đọc về những cái thá à chết tận à chấm này đây chết tận à với cứ tôi bình đẳng miền này thả dương miền chết bình yên nó dương chọn từ dương pon vô bằng bằng tiền giờ bằng này cả thơ để chết tận à bố tự thưa đo ti sắc sệt rồi bỏ bia nâng nâng sọc dương mùi na và xa rước bón tẹt tông phơi chết ở tẹt tông rước than tì đi về để ông bảy nó biến ông còn sắp này thả mình đi bị khổ từng lái nè chết đầy trong một màn giáng nó miền đấy miền bờ thiệt quả là chết đầy cái này nó còn cao phải nó biến của chết đầy à tua rụp bạc cai bóng này để cái thơ rụp sọc ngay nó cái thơ rụp nằm nàng nó bà đầy má nó là chết đầy mê riêng bọc sáng bốt ca là chết đầy này thôi mà chết đầy mê riêng bọc bốt ca là chết đầy phụ bị thả chết đầy em ra ta cua bầu chìa bị thả chết đầy nhú bà đang sân chết đầy em ra ta cua bầu chìa cua đồng càng hà ta chết đầy chân bọc bóng hà ta chết đầy bò đầy kha bạc thì vô bóng hà ta chết đầy tua rụp bóng chùm nuôi bóng này tua rụp bóng này hà ta chết đầy cả lấy đẹp bóng thuộc nơi đúng không cao tà na y tà na y tà na châu tà na sang tà na có hà ta chết đầy chân đằng lái cả rụp vật thổ tàng pram giang đấy chết đầy tàng pram giang đó bê đến lực đầy xong bê thoai mừng cùng đúng không bố đồn lực đó rượng bay giang lòng chất đó nè bên chất nó rượng bay giang tìm mũi bóng miên cả rà na chui sát xóm ba rà mây bọn đầm bay anh vì na bên này lục bạc lầm bân bọn đầm bay anh nức đó rượng đó vì ổ cha nóng chất bê chỉ là thang chất bê tức cái lực đầy xong bê tư mỗi tiếp bóng đó nơi bị sọt thì còn phép chiến đạo xa át bố đầy sọt chỉ bê ra hòn mình nà đôi cái lệch lợi chất mình miên tị bấy bà nhà con cứ sắp bình nhuận tự nhiên bò bò nó bình chất nó rừng bay giang đấy nhung chỉ đặt thua trong phố rừng bay giang bán lực đầy xong bê tư vì ở tẹo tàu rừng than tê tháng nâng tí à bố bóng cá nâng nóng nơi khám ai ọt phóng bóng bán cá ọt phóng ọt chóng này nẹ đẹp nẹ cân chóng chọt à bóng con bảo thân nạ na bán khơi bán chuộp bán lư bán mơ nơi giật than tê đầy bóng bó sâu bệnh nó biến trả đấng nữa chúng mô tha chỉ tè sản án nó tới dạ chỉ ca khơi nó bó xa khơi nhắn mạch miền này thả bởi nẹ xâm lăng tới khăn tin nâng nẹ nâng nực đo rừng bó xa bây giang mà nhía mình mênh con cháu này tới sao tè sản án nó tới dạ cho phụ nẹ ăn thịa xông tiền nâng thịa xông tiền rồi ngay cái liệt nó tè sản án nó tới dạ để biểu khả sọ đọc tập bia chơ tôn bó cháu sọ tông bọn nó đã cố lô nó à sẵn thịa nó khơi rồi ngay ta cái này bóng bà đây nó biến nó thịa khơi rồi ngay nó có bán nó chung vinh tè sản án nó tới dạ với bộ con cháu này tên chóng cứ sập nào giao ca khơi đó bà xa cứ sập nào thà bên này anh nực khơi đó rương nắng nữa nè sập bay đầy tiếc đâu nhôm đầy tiếc nữa nhôm sập mai sập mai tới chứ nhôm pra ca sập mai từ con ong tì đây bà xa buột bà sâu bà đây nập biển nắng tới sợ nhôm nhôm sạ thân nực khơi đó rương bay vàng nực khơi đó bà buột đây bà ong chỉ bà cô lẽ bong vàng mạnh
chỉ mình miền đây cả ra nhà mình ông miền bà nhà nhiên nhà mình chỉ cả khơi đó bà xa nhóm dù lại nhóm nơi tiết này để thằng cái bông lại mưa tham ăn tham ăn cái bông giấy nhóm nó khơi nói ao ta nó khơi đó cái lại bà ông bà sốn cứ nó khơi bà cô lọ cha mà nè đây chỉ nhẹ lẹ bông là bầy kế miền phía bồ đồ sọt xa ạc cho hỏi nó chạy vầy bên này nhóm bên chất nóng tua cái bông tập bên chất nóng rừng nóng cả thằng mụ thì ta chỉ tua bồn cả dù bạp nóng cả khơi bạp nóng cả ta tiết sản ná nó ta đây cả khơi đó bà xa mẹ con nó chào phần này tức bà xa to chỉ có bao khó tư bà bàn dọc phần này tự mở đàm bồ thế ở bà xa đấy nè đàm bồ được khám ở bà xa tới tỏ đàm bồ nương tì bồn trộm nơi khám ai cũng bà xa đây tỏ bồn trộm nương tì xa đây được cái thiết dọc mà khám ai cũng đo lần tì ở đây bà chỉ vô đây nơi khám ai cũng đo lần tì ở đây nhóc ấy nơi khám nông tì nam mình sầm khăn trong thang nhẹ sầm lăng mơ vật thổ pram giang mới nhé chạy đây pram giang vật thổ chân và bóng ra đây được cái thiết bồ đề khá rụp bạc cái bạc đề má hay đang sạch than tê để bóng xoa bạc sâu này thua bạc đề nó biến nhà anh mơ pram giang đang mơ chạy đây pram giang ta nhẹ nạc đọt ấy nhẹ sầm lăng chân dịt tua sàn nô trầy dạ thế ta tè sàn nô trầy dạ miệng đò nhẹ thế bên đây nhẹ mơ đò rừng nhóm nông bên nhóm pra tạc bạc cất có thể nực khơi đam bồ nực khơi những nực khơi bồ côn mà nè đánh côi trong tin đang chỉ nè là bong thôm nằm bay sạt bên chật phliem nhung cả bay tệ phliem nô hoa chỉ ca khơi đo bờ xa và bồ thái chỉ tét sanh nô tây dạ nhung vô lấy mà anh toa chỉ chân hoa tới đi và nào thứ mấy cái chỉ tới đang lùi bỏ kế tham mình bị bạn na lục rương bồn dồn mà nô ao ấy nó thơm bơ lo đôi bồn đi ca của ông này thà à, mình biết đây thế cái na xong lấy tua sạp ô nhôm chăm nhôm chát quá nhôm xong lấy tua sạp bên này. Nóng bê sạp thó thó mà tiền chôm rước dừng cung khá luôn xong về nóng chật nóng cả nạ nút chơi chật áo của xò cả làng thì không cần rước bao rước bọn ấy nhóm tất cả nạ cất đo rước dừng cung ấy cất rước lo thôi không cần rước áo của xò cất tập rước thơ bếp bàn bây giờ xong lại thôi vì ai bỏ rước áo của xò khá này về đây mà nụ khôi nóng dừng cung bây giờ nó dừng đau khai chẳng mình ọt đấy chứ mình ọt đấy chỉ bật thôi chút được đo rước sư chạp nóng tới bây giờ đau tương mà phần chẳng nó không dừng cung kì con trôi mà nụ sư chạp chẳng bề na đại thành công mùi dạp nhớ nè kể từ cả bọn đốc mà đây ao cồn khmai cho non cái miền ca chư chấp trong phù thành công chư chấp trong phù đường ai chưa để thua đặc biệt dân từ bị phe bạc bon trong bề nông tham mình ôi chẳng này anh về đây mà nuôi cá tô xã có trang thua phải đẹp bá về đây mà nuôi cá chư chấp ôi anh dễ hay nhom ta này dễ đo đường thành công hay công non thì cần đường có sol có sol mẹ là tham mưu đây là cá ba bể còn là dây nhôm bàn vô thả vì chi mà rối đường ca khăng ca cào ca on chất tổ chất đội nhôm thật sừng vây nữa chị áo có sol ai chị áo có sol áo có sol là chị được sắc ai còn là rương on nó cao thay miên bị giàu chứ vì ta chỉ phơi được phơi chừng cạn nữa che chôl chôl mấy bàn solo gì bàn bài gì mẹ che cháo này bộ áo phơi prey đây mình cua che phơi prey với che công ty cho một viên bàn ấy mình cua che đi ta đào mục ta đào mua ta đào liệp ta đào vô chê và cháu nên chẳng này kia được bọn sẵn nghe ta phương xe vào nhau bọn là phương này phương xe thằng cản á phương thằng cản á xe hai bạn bài gì on chất trong buồn mua khâu chỉ tụ áo có sao chất đấy à chỉ tụ áo có sao chất sau sau trong buồn và vọt vọt luôn on chất trong buồn vọt vọt luôn cả chữ chập trong ngược trong cầu ta chỉ áo có sao là thế chỉ áo có sao hay nhung và tay mà nó mà nó cọp pro hai tam vào lòng tiền mà nó lo có miếng áo có sao chất này còn thà anh nói về chị áo của sol men giờ cùng từ giây tháng bạn bồn hôn ở từ cơn dân công dùng sao tôi chật chư chạp sao tôi bồn anh nói những uất anh nói những cà phê luôn quên mẹ này mẹ bồn này cứ áo của sol là chật ao còn tai phơi bọc nhóm cứ phơi những can vì tôi chạy đáy vì mình hai đôi cua chạy chẳng ta po thì bực đây là rất thân vì xây lăng cá nâng nâng sọc dương biên xây rầy nâng khóc nê dàng mình nhớ mắt khóc nê tê công tha lói bà xa rây đâu có thiết mà đo khám ai tôi nâng tiên nâng đòi miên xây rầy rừng miên xây rầy rừng phá lợi chất bó nhôm xây rầy cứ bồn nhôm vô lại xây rầy
nàng cố bón chỉ chung thể mùi thì cái sầm đau do có so là chất đại bị cào làng háo này tụ bón bị cào làng háo nó bị phần lật chân gì phai ca nó mau được đây sọc chỉ bị bán cả thay sợi rây nhôm sầm lăng mơ rupa samput nơi nông bờ tê mai hay nông từ mơ đó bờ tê thì ta nhôm cất ấy về để nhôm khơi ta nhôm cất ấy mà nhôm sầm lăng bờ hay khơi nào ôi bộ cột này chỉ bộ cột ở trà men lật đó opa ca đã đây bỏ bàn thơ mau bị muốn ông miền ca lại vòng thôm na chấm nai chấm nạ chỉ vật tàng của bọn đại biên mẫu nè lẹ bong mà chia nó ai đuổi tre on được nó nhóm sầm lăng trâu sầm lăng bài nông ban chia cầm ru nhom chặt bong nhom của chôn tới nông đường nhom tiệt chia thang nông đường bọn ca lẹ bong nông tiệt sầm lăng tới khơi thắng một cột hoa trà mền sát bồ đề sót prà chạ nơi mình tới ở miền chợ lô cơ thọ chia prà thọ vi sót thì cồn miền prà nhà nhiên trà đằng bắp thọ mà chia bây giờ sập sạt miền nà nà đồi bên chặt nông đường trong nhóm sầm lăng trâu nhom nâng tía cái đáy mai cái đời xe rây rưu mân xe rây ta nhôm xâm lăng cạt ấy nhôm xâm lăng bè hai xông lê cháu ta cạt xe rây đi nhôm xâm lăng bè hai nhôm nọc đo rương bây giá nó trong đồng nào tam bóng ta cạt xe rây đi ọt mên thật sạc sất nâng tía đôi khám ai chứng ọt đi ọt mên chăng ấy nhôm ọt mên đi rồi xe rây bị tẹo thông phật chất á ta nhôm xâm lăng hay nhôm cạt ấy còn át phai mùm cạt bàn sạc đạp dù เทศนาธาสางบาปทะเลนรุยมรียมบาลตาปดอดเรื่องตัวบาปยมตัวบาปเป็นตัวสังขารวิตรแต่เมียนประเดสันเทวิญญาณมวยหายประเดสันเทวิญญาณนู่กึ่งก่อชีกำนาทำไมได้กำนาทำไมนู่ยังในยีได้ปัญญาธาชีสัตว์มโกอะไรนี่ไอได้บานเธอเติร์ปรุเนเนเนเธอปัจจัยบางการนายังใจได้บอดมัดยังทางอัตเตการนาคันปรามิใบใช้จูบเนี่ยแต่มาลองเต้ก็อ่อยเอาไว้นาได้เปลี่ยนทำไมคือจีรบทำไมปัจจัยทำไมน้องไอ้มันเป็นอัตไทยได้คือเมียนาจานี่ยังบางยังในเย่ได้การตองประการยังทำแบบเนี่ยเพื่อกระน้องเปรย์เลยนึงอ่ะถือบ้าปะนะคือทางทะเลนรุนรุคือจีสถานตีระบบปุ๊บสัตว์มากรมได้สัตว์ต่างอ่อนน้องผลัดบานบังการบ้านได้ในอ่างก็สอลกามตัวสังขารเลยนี่อาตรองทายยมมารียมบาลในนาเมาปีนาเธอตกเธอตรนกรรมต้องอายเมียนหรือมันเมียนอายแต่งเมียนหรือมันเมียนแต่เป็นมันสำคัญเต้สำคัญตรองทาเปนาได้ตัวสังขารจิตบาปในเมียนประเดสันติวิญญาณได้ทัดในครองสถานตีตกน้องเมียนไอตรองตอดตีน้อยประสอบไอคลาจูบไอจูบไอน้องมันจะบาปหรอเต้อะไรทำไมยายสดับอุทธรนะอุบมอุทธรทาสามปีนั่งให้ตะการเดชานกบดอลกบดอลกบดอลอยู่มาบานอยู่มาตูดเบื่อเคยนึงรอนาเบื่อเคยสั้นนะตะการคลาหรือตะการปลาตะการมรึกตะการกระดานตะการชิลุเปรย์หนึ่งเปรย์ยังกี่บานใจทำแบบดอยในเถื่อบาปนะบุกโกเถื่อบาปน้องตีนั่งแล้วตะการจิตจัดชิลุเปรย์หนึ่งเปรย์นั่งปะเตะคลาพ้องปะเตะเต่าพ้องปะเตะริจใส่พ้องปะเตะกระเปื่อพ้องจอดตะกระเปื่อเลือกโกคลาโจเปรย์ปูติดปะทลันพองปะเปลี่ยนเปรย์พองเปลี่ยนเปรย์เตาคลากับใบนั่นคือรองจำคำจะรู้ไงโดยขณีวิบบ้าอายุตัวตัวยาวติดถากกับนัดประเภทระบบสัตว์นรกนั่งเวียนสถานตีจีตีรองตุกในขนมตีน้องเวียนการประตูสลายไอสัตว์ต่างวันน้องประตูสลายนั่งได้ในอากาศจัดได้อุทธรณ์ยมเถื่อนบนไปนั่งยมตะการน้องตะการปฏิสิริสลับไปนั่งตะการสิริแต่ขนมตีน้องปลาหล่อปีโป้ในกายในกายปีนะจะโดนยมน้องมันจะโดนยมตะขนมตีน้องกิบันกิตรกิเทนน้องยังเจตเกิดทำไมเจ้าเนี่ยน้องเนี่ยน้องรองจำอันเติมย่องไงบังการว่าเราใบอันไงทำไหมเนี่ยโป้น้องวิบังการล้างได้ครุ่นเวียวิมีเรื่องรายครุ่นเวียน้องปันใต้เป็นอะไรยังเติมน้องตีน้องคือยังนึกตะบานวิเถื่อนบาปยังมองกำนาโป้สัตยมบาลยมไอ้น้องวิไอเบียนជាកំណើតសត្វដែលកើតដោយនៃកម្មប៉ុន្តែមិនមែនរងចាំដើម្បីយើងទេគឺជាអ្នកដែលអ្នកដែលកម្មវិចិត្រទៅបទុសរាយក្នុងទីនោះដល់ពេលឯងទៅក្នុងទីនោះបទុសរាយយ៉ាងម៉េចដូចគ្នាអញ្ចឹងដែលថ្មលោកឧទោថាពួកគេនឹងឆ្លោះគ្នានឹងវាឆ្លោះដោយសារហេតុអីរបស់គេទេគេវាយគ្នានឹងអាប្រទេសនឹងគេវាយតែគ្នាអញ្ចឹងដល់ពេលឯងមានកំណើតក្នុងទីនោះគឺរងកម្មហ្នឹងម៉ងក្នុងន័យអញ្ចឹង
น้องเปรย์นั่งเมียนเตาเมียนคลาจิปรอกก็ได้คือไปค้ำคนนี้ได้หายได้ยังไงวิซีจำในเวียนยังได้ไปยังเตยจรุกตะการนั่งเกินน้องค้ำหนึ่งมองสถานตีปุกคลาเมียนกาเถื่อตกโตบันดิงหาดูจิกุกเนี่ยกุกมนุษย์โลกกุกอับายภูมิแต่ปุกเกมันแมนรองจำเยอะไงมันแมนเถื่อดำใบเยอะไงคือกิเถื่อดำนายใส่บ้านบอกกี้ยังอ่ะก็สอบบอกกี้เรื่องราวบอกกี้ยังได้ไปไอ้เต๋อปฏิหารได้ปัญหาบางใจนะยมเรื่องจังตัวจิตเลือกอาอังตัวตามกับปีภาษาโพสัมได้เมื่อคุณยมทูลยมบาลเนี่ยยมดังตรำตับในท่าอาโกซอลจิตตัวสังขารนอมมงเนื้อประเดศสันติวิญญาณบาตัวสังขารในจิตตัวสังขารบาประเดศสันติวิญญาณกำลังต่อเติ้ลก็ลงบาได้อาตรองทาลบบาโดยประเดศคลาอย่างนาอย่างนาขณะตัวยมบาลเทพบุคนาเนี่ยวิเชียร์ซ่านังวิญญาณติดสมัยปุ่นเมียนทานสู้ดิสมัยหน้าก็เมียนได้ยังคณะชงอลพิจารณ์คณะเคยเย่เย่สอบทั้งไงถึงบนหลังทานสู้ตาหลุดโอนโจ้สายแหละไปชุดเดออดพ้องหลายธรรมดาธรรมดาเจ้าคณะยุลสอบยุลสอบเรื่องยลสอบนั่งวิมีนจังแม่แต่ยมยลสอบมีได้เตยชงอลยลสอบนั่งสำนักยกจัดได้วิมันสุบเตยขนมอร้อมแต่เวก็มันโจกันผัวแวงได้วิจัดล็อกปีหนึ่งจัดได้โจกันผัวแวงเมียนปีกะในตีมวยสลบสลบมันเรียนกายวิตรกาเบียดเบียนจัดวิอัศกรรมกาผัวแวงไรนี้เดี๋ยวไปยังหาจัดโจกันผัวแวงมวยกะในเทียดคือเดี่ยวเป็นเดี่ยวนั่งจัดโจกันผัวแวงเอาตัวร้อมเป็นอะไรจัดมันตัวร้อมแค่ตาผัวแวงสำหรับยลสอบวิ่งเหมือนแมนบุกโกลงพเนจรเลยมันแมนบุกโกลงพเนจรก็ถ้าจัดเป็นแมนลางการวิทย์คือจับยารูปจับยาสเลย์นองประกอบไปเชียร์เลยปัตย์ก็มันซุบเชียร์ผัวแวงหนังไหนโอปมาโดยเด็ดในนองประตูเนี่ยบดในนองประตูโลสังกัดโซนอันนั้นใครทำผัวแวงเป็นอะไรเกิดตะกูทวีตะเก่าตีนโพยตะตีนเงือกม้งซีโซลิโซบางทวีนี่ภายในมือตะเคยเกิดจับล้ออันนั้นใครทำการวิทย์มันลองอ่ะจับกระดาษมันนาเกยใหญ่เราเกยนั่นตัวพี่ใหญ่แต่บริษัทน่ะเวทันนั่งจะลองตั้งปีนู่นเด็กน้องประตูไปกู้ทวีตั้งสี่โซลสี่โซลบางมันดังเจียนาเจียนในบางภายในติดบัดภายในติดเด็กก็มันจอมเจี๊ยดเด็กอ่าหมอกเก่าตัวโตวามวยเกนก็มันจอมเนี่ยโยนซอฟกินจอมวิมีนจอมแม่นยงทอดโยนซอฟยงตัวไหวเคยโยนซอฟไปเปิดคลาดึกเด็กติดดึกเงือบดึกขาดดึกสวายังยาวจีการบ้านคนจะโดยมันได้2ท่าชีวิตสู้ต่างวิจังเทศนิยมพอนิยมธรรมดาเปรียท่าชีวิตนิยมตามพระดาเปียซาท่าชีวิตนั่งยังหาโดยไม่ชาระเทตาธรรมะเป็นท่าโยมเนี่ยท่ากรุบเคลียนนะเปรียท่าชีวิตเนี่ยอาเพียซาท่าชีวิตนั่งไปการเจนอัมพีกาทะเลที่เข้าบ่อยืนกาณาใจอัมพีสับเพียบปนในชีวิตนะบ่ายใจปีเทียดปนในชีวิตอดเมียนเคยอย่างไว้กลางปีเดียมังรูปไปปุถเทียดตั้งบ่นตั้งในเพลิงจอลังคาตารูปปุถเทียดจำในปุจจันต์เจตสักนั่งโดยเฉพาะธรรมปุลังคาตาปุเนียมบ่ปุเราต้องเคยหนึ่งปีนั่งอาตรองเปียท่าชีวิตนั่งคือยังสมดาวยกอาปีนั่งคมโจขณีปัจจัยในสกามาเพียบยังหาทางในจิตตัวชีวิตอันน่าได้วิปคมโจคนี้ได้ปัญไตอเมียนสกามาเพียบไปเต้โดยเฉียอัตเมียนจรณาเมียนจัดวิญญาณนั่นก็หาทางอัตชีวิตเลยโดยดามเชยยังทางอัตชีวิตอัตจัดวิญญาณดามเชยทางอัตเมียนชีวิตเลยทายยังรู้ไหมเมียนแต่รูปประเทศนั่งรูปประเทศนั่งเวียนเมียนเนียประเทศดามเชยนะไรนมใดตะชูมอวิเธอจรณาได้ปัญไตมอวิวิอัตเมียนวิญญาณวิเมียนมาจำไหนวิเมียนแต่รูปประเทศเวียนเมียนวิญญาณในอย่างถึงเวียนเมียนจันเจตสักเราไปยังสบายแต่เมียนประเดเกเรยาเมียนกากรรมราเมียนกาพระเจ้าละนาคือยังมันหายชีวิตได้แต่เราไปรูปประเทศนั่งเรียนประเทศคือชีวิตเยอะนี่ไปได้อาปีนั่งโกมโจขณีไปเจงสกามาเพียบดาวเพียซาปัญญาเยื่อใยธาในไอจิตตัวชีวิตตัวชีวิตคือเด็กน้องจะหลอกนั่งไปคลาสตัวชีวิตนั่งคือสำนักโยจัดวิญญาณเด่นไปทางชีวิตนั่งคือเยื่อใยได้ปัญญา
dương bằng cả làng dương bằng cả làng nằm bay bằng pẹt từ lớn niềm bậc thiết năng rụp bậc thiết năng đại việt pro tài cam bằng kia bên nào đại niềm bậc thiết rụp bậc thiết năng pro tài cam cho mùi kia bằng cả thì cho là ná bằng cả thì sa cam bậc phiền máu dương chập đam do pẹt thay chỉ vượt năng từ bằng pẹt lớn năng anh na đại pa từ kia hai chân như sa cam bậc phiền hai thay chỉ vượt miền sát miền nô tề và đam miền prum anh na đại việt pro tài cam mùi kia hai râu vì thà đại việt bậc thiết năng kia hai râu cho là ná ao việt râu râu vượt khơi nữa dương hai thay phụ ăn chỉ vượt rồi chơ mò chơ hay gì mà cứ dân ta nhưng mà phía xa ta chỉ vượt dân dây đây vô cho lòng người ta xong cầu ná xong xô bình quân bình dồn vì bật sóng châu phô trên đây thàn hỏi cái lượng mà hộp tam trận được buộc chịu buộc cô cho đào miền tổ đại thế này dây pi rừng nắng tham dây pi thì muốn dây rừng sực hà sẵn dây rừng vài bên này ở dây rừng xóm rừng xóm ấy nè ở toàn dây rừng thả xóm này gì dây bên này bây giờ bàn dây bên này bây giờ bị khâu nông châu ta đây cái này muốn bao kết khâu thì kiện chơi cái kia này muốn lội thì chăn còn là bị ô ô tại mình khâu thì tại bờ lục miền lôi miền ấy toa luôn tới cả mong tin tại mà đó cả can lôi tin bài tin chắc nó khó họ bạn ta bạn vì khổ xóm ai can lôi tin những thế tại bờ kia này môn lục tới à nó thực chăn mà khó tệ bờ kia ao còn là bị u o đó về cất đo rừng mình xóm bình cất rừng thoa bình xâm nhập xa mà nãy nhóm nè rồi nó xa lại tương tự cả mong bùa cô bùa cả bầy bùa ấy những tới bà nàng bà chê như mùi khó hỏi những việc xóm thế nè tôi chỉ lôi nóng kì chơi lục thực chăn cả đôi trời tam vì này đại bàn tay bờ cất vì xóm cứ mình xóm lại khá đấy cả từ cầm bóng này cầm bóng nó nhôm vô này nhôm á qua sao qua phải thì chạy lực phải phải nữa có hoa thằng lai cái sầm lăng máu cái khơi tha bộ ba bậc chất viêm xây bị hoa cam mà cô đội kia vì ở xóm ấy chỉ nè buồn mình cô nàn chồng bên này được thời gian tới cái sầm lăng tới cái khơi này càng khăn ông bao lâu thà vì ở miền nơi hệ rệ ở miền ao tập bạ ở miền nơi sàn đau ở miền đây và thanh tây ở miền này cá nơi nái nè đây chỉ cường thằng quạt bò nẹp búa về miền đây chỉ bò miền đây chẳng về tây nó phơi nó ngọt xòm chẳng nhung tại bởi vậy vì a cắt đặt bát ở miền đặt bát ấy thế cá nào bởi kia nên muốn lâu từ chăn mà miền tội thế sau bây giờ u o pan nạc đây mình cắt tục lâu thế mà bạn không về đây thế chẳng còn một chả miền ca pô thạc bạch và tơ bạch ấy đấy than tẹng buồn cả lại mình toàn căn tục cả tệ ở sài này cặp bàn tơ đầy bè than ó lục dây chê dây tam tập hiệp bận nhung có bậc can bị nâng dây tam tập hiệp đây bị miền mềm bàn tay ở sau mới bận pe na đây bậc cố ban sầm lăng mưa ta than buồn mà nhận đại ta chết đây nữa và sâu phải nộp tiền ta đang hôm nay thôi mà chả nè na đại mưa đo tiền nâng hao nhung ta tê sơn na nôm tây dạ đại tham gia khả năng ta tê sơn na nôm tây dạ như vậy ao ta sầm lăng đo cả lạnh buồn giang nâng na muối nè bị khmai cả đói ta lăng cả lạnh khmai cả đói sầm lăng pin tiền luôn cả đói ta lăng tiền na đại ta lăng đang không chết cả đói sắp ta ca tê sơn na nôm tây dạ miền đây tham vậy nước đo bột cồn mà nè đại chỉ bột cồn ở trà miền ca lẹp bong chấm po chôn ở tây cứ bập bột. Bây giờ dương tây o quanh chật chấm po ca lẹp bong bao bao sam po nó vị trí tu của so nhung. Kẻ thả sát thi á. Bây giờ na khơi thằng vị trầm trời ca ca quanh chật thả sát thi á. Ở cha mền bao sao mền bao bảy mền đầm nào bao bao cô này bao cô ở cha mền luôn lại phải mền. Ca lẹp bong những trời nhung. Ca ca quanh chật những anh ông chỉ tu của so. A tu của so bao phê nó nhung miền còn lang khang nè. Pro hạt ấy pro đồng con đồng pre phong. Có so đại ca chấm mũi pre miền pre chỉ róm. Chứ có xóm mình có lãng khẳng à là dễ vinh đã bày nhóm bạn đang thấy mấy chú bánh mình phía mình có lãng khẳng ủ thọ thì nhóm mà mưa gà này thầm à nhóm mà mưa gà này thầm à nhóm chắc là đại ủ thọ nà lọc khởi đi côn y nơi cao nằm chơi trong mà mưa đó nó khởi đọc bà đệ bà tiên nó khởi đọc côn bó xa mà nại chẳng ca bánh chất thì tu có xóm bắt mình có lãng bà hai nhóm từ mưa phía đi đã bày nhóm từ khởi bó ong vinh đôi thật về sửng tu này chất nó phải khó lăng trên môn mình thế nà viên chăng này nhóm
nhưng bạn chỉ lục giấy chạm vào đầu tôi thà một cô này bạn khởi sự than tì đang buồn đang mình tự bài dập hùng ở sài nè cặp cứ trong sầm đau vô của so là chất tiệt sanh nô tại địa đại biên hói nè tua của so này chỉ tua sang kha nâng ai nôm mông đâu vào đây sân thị vì nhân không cầm nát sọc bàn chu thái sôm ấy chỉ ca sầm lăng đau tiệt sanh nô tại địa mình bên còn từ chào hôm nay khởi đi bụng tiền nó khởi tiền rồi ngày bây giờ mình cả than số hết đi si chu nó lại cô pô đi tôi một bên nhôm nơi sài đấy nhôm nơi đấy chào hôm nay mưa tại vì tàu mưa tại ấy nó mưa đây mưa mưa chậm lại mong mưa đó mưa là hơi cát cát bên trái đời tham ăn vậy không nực đò cá lẽ bong chỉ đặt lại chấm bùa cá lẽ bong chỉ đặt lại chấm bùa vì sợ thì cột bỏ bia chỉ đặt lại chấm bùa phải nhà cột bỏ bia cá bên trận hiệp chỉ bùa cột o bỏ ong nó bên trận từng vừa bỏ o bỏ ong nó vì chỉ tua của so là chặt ai vì chỉ tua của so thì tua mũi thì tá che được sắc anh đông ai miên cầm lắng tua của so là ai chỉ tua sang khá nó mong được vào đây sân thị viên diện đại vì miền Paul quả cả xa hay lúc còn dây chạm vào đầu từ tam cho bắp cam là vì miền men giang màu nhắc này nhúng men che thật tha thì bị để kê tha nó mình khâu thì và sang bốn dây giang men bị bọc on thì lực màu chẳng tại bên nhôm ban cơ tế cho lòm này nhúng nhưng mà đàn po nhôm group kia pan năng cho nhôm mà thà lấy miếng cái lăng dây chạm pe cái đầu tiên nhúng chỉ sai phong thầm đua để nhôm xua bà to tham ăn bàn chảo chạm pe cái đầu tiên nhôm nhôm đàn po liền nhôm mà sạc cái liền đấy con phong dục phải